inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Abindi batewe ngibe nivyeje kwipasi Dove pasika? badushire kwaje yabaye kubera batuginya Yabaye kubera Yesu yapfuye. nabona Nige yapfuye. none umviriza yapfuye azozukejo none ubutwaje ibintu birimo inyama yazoke Mukayazutse. Yarakupfiriye ntiyakuzukiye. Uzizukira kwande kwiba. Yarakupfiriye. ntiyazoke yatazuka nari kumuhimbaza gute yako yana Yarazutse kurande kubahejeje gukora ibyamuza. Yarazuka. Nende ko nazigwa ndapfamba nozuka napfuye ahubwo Kurande kubantu zopfa. Jesi nzopfa ibyo n'urupfu rurabizi jewe ndawuhimbaza ku muce Nanarefuwe. Eh? Baby. Oya urumva we tuzi turapfa ushaka ko turya uno munsi kandi uri inyama turawubika tuzowugejo yazutse kubera Asi. Yapfuye. Agikorwa ciza yabakoresha. yafu Ndikushatse kuba. oya siko nabivuze Oya niko. dufata ibyo gupfa n'ibyo kurya inyama noneho umuntu wa yapfuye wogira inyama niho umuri aha rero harimo inyama kubera Yesu yapfuye ejo ku ipasika yazutse tuzoja Reka tube turarya uyu munsi zapfuye. Kandi we ndumva wari wabigize waba gutekeye Mbiriza. Wari wabiteguye we ciye ndakubona. Warabonye yuko yapfuye ejo. Ejo niwe twaziriye imengo sinze ko zari abantu. ejo Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.